язык — это код. Код Пароль, твоего... паспорт. Да. Код твоего мировоззрения. То есть сенің санаңның паролі ғой, былайша айтқанда. Егер сен тіліңді сындырып тастаса, болды, сені сындырып тастау оңай. То есть саналы тұрғыдан. И как раз-таки сам язык, он защищает все, вообще все. И тебя, и твой народ, и так далее, культуру. То есть, если человек не знает твой язык, но хочет зайти в твой рынок, ему придется изучить твой язык. Грубо говоря, когда ты изучаешь другой язык, мы знаем, короче, русский язык. Мы его знаем, но мы им не владеем. По факту мы им не владеем. По крайней мере, я не владею русским языком. Я его просто знаю. Брат, ты владеешь русским языком лучше, чем сами иногда русские владеют. Ну, смотри, типа, что я подразумеваю под словом «владеть»? То есть, да, я его использую как инструмент, да, и для себя, и для другого. Сейчас я его использую только для коммуникации, да, потому что определенные слова означают определенные вещи. Но в суть я не углубляюсь, я не знаю сути этого языка. Простой пример, қазақ тілінде мына нәрсе орындық. Орындық. И орындық, неге ол орындық? Өйткені орын. Орын деген сөзден шығады, сол үшін ол орындық болып кеткен. Но также орысша бұл стул. Я хрен знает, почему ол стул. То есть, типа, почему именно эти 4 буквы? То есть, типа, откуда это исходит? Что это означает? Может, это вообще орындық емес? По идее, бұл орындық емес. Стул — это не орындық. Вот, место бірдеңе, вот это орындық. И, типа, я к тому, что когда ты изучаешь другой язык, если ты дальше идешь, углубляешься и впитываешь в себя этот код, этот язык, ол ұлт сенің бір бөлігің болып кетеді. Сенің бір бөлігің болып кетеді. И сен ол нәрсеге априори жау бола алмайсың, потому что өзің бөлігіңе қарсы шығып бастайсың. То есть сен зиян тілемейсің ол нәрсеге. И опять-таки, одно из жаңағы правильных подходов, егер сен өзің тіліңді ұстайтын болсаң, сырттан келген біреу сен тіліңді үйренген кезде, үйренем дегенше, ол жартылай сен болып кетеді. И ол априори жаман ниет саламайды ол нәрсеге. Потому что ол іштей өзіне өзі қарсы шығып бастайды. И поэтому очень важно сохранить вот этот код. И это как раз-таки в руках СМИ, в руках артистов, в руках вот культурных деятелей, чтобы это было привлекательно, как минимум. То есть қазақша бірдеңе, қазақ тілінде сөйлеу, ол ұят емес, қазақ тілінде сөйлеу, ол жаңағы заманға сай зат деген сияқты, придумывать какие-то сленги, менять что-то местами, делать так, чтобы это было интересно. То есть мы это можем.